Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los coj nej peb pais ntsib ib tug txiv hlob. Nws yuav piav ib txoj dab neeg puag xyoo 75 es muaj dab heev na yom. Tab sis tsis paub tias xyov nws nyob qhov twg thiab, tseem pais nrhiav nws tam no, pais nrog nws tham thiab pais mloog nws piav seb li cas na. Mus mloog seb nws hais cas na yom. Nws nyob tom no sav. Nyob zoo txiv hlob. Los, nyob deb ua luaj li. Los nrhiav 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 nej tsis pom nej li. Hnov hais tias koj txawj hais dab neeg kawg li, yuav los kom koj piav txoj dab neeg rau peb mloog no na. Txiv hlob tuaj puag tim ub tuaj, txiv hlob mam li tham ib zaj dab neeg zoo zoo rau tus tub ua poj vaj xaj na. Li ntawd. Txiv hlob hais li no na. Xab maim thaud, xab maim thaud peb nyob rau lub teb chaws nim no Tham Thob na. Peb nyob rau lub teb chaws Tham Thob ces nyob nyob ces xav tus coob ces xav tus tuaj muab peb tua ces tua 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 ces peb tawg tsov tawg rog ces tuaj tua vaj tse kub hnyiab tag, lawv tsev tua nyuj tua npua tua ub tua no tuag tag. Peb khiav hla dej Naj Moob mus rov rau teb chaws sab teb chaws Nyab Laj. Mus rau sab teb chaws Nyab Laj ces peb txom txom nyem ces peb mus nyob rau tid ces nyob tau ib xyoos puag ncig rov los txog ces niam tais Vam Choj kuj nrog peb mus nyob tid thiab nawb. Ces mus nyob ces tais Vam Choj tsis muaj tub ces tib tug tub hlob xwb ces yog kuv tus yawm yij Tooj Xeeb. Yawm yij Tooj Xeeb ces yog nws niam ces peb mus nyob nyob ces niam tais Vam Choj txawm ua mob, ua mob ces cas xyuas na tuaj ob tug kaus hniav dawb paug ntawm qhov ncauj. Tuaj ob tug kaus hniav ces kuv hais no rau yij Tooj Xeeb tias, yij Tooj Xeeb, cas koj niam yuav tuaj ob tug kaus hniav? Yog yuav mus nrhiav tshuaj rau no ces mus nrhiav tshuaj ces tsis zoo tias cas saib no cas ho tuaj ib tug ko tw ntawm caj tw thiab. Ces nrhiav tshuaj hov pleev rau los tsis nkaum tsis zoo ces tau ib hlis puag ncig xwb ces mob lauj, mob ces ua tsov ces kuv mus kom yij Tooj Xeeb hlais ib lub raj nplaim rau kuv no ces nws hlais ces nws tso rab phom plav rau ntawm qhov rooj ib hais raj. Ces txawm ua tsov nyooj hauv tsev ces muab cov rooj tog sib teem ces nws dhia ib lub rau ib lub ces nws hais tias, dhia ib plhaw mas ua ib teg tsawv, dhia ob plhaw ua ob teg tsawv no ces kuv hais rau yij Tooj Xeeb hais tias, yij Tooj Xeeb, ua cas koj niam ho yuav ua li ntawd? Ces yij Tooj Xeeb hais tias, dab laug, kuv niam ces yeej zoo li ntawd tab sis mas kuv ntshai ntshai ces kuv thiaj muab rab phom tuaj tso nraum no ces kuv nyob nraum no hlais qeej. Ces koj tuaj ces koj tuaj hlais lub raj ces koj tuaj ua kuv luag. Ces tus no ces yeej zoo ntawd ces koj nyob twj ywm os no ces ntsiab nthos rab phom ces nkaug ntiag mos txwv yuav mus muab tua no ces niam tais cia li ntog nrov poog ntawm qhov cub ces cia li yuav tuag lauj. Ces kuv hais rau yij Tooj Xeeb, es koj niam twb ho yuav tuag es yuav ua cas? Yij Tooj Xeeb ces tus no ces twb yuav ua tsov los mas, yuav ua tsov ces twb muaj dab los nrog nraim, ces ua no ces dab ua kom nws yuav tuag. Ua ib ntsis ces nws sawv, sawv tau ces tau muaj ob peb hnub ces mob lauj, mob ces peb zov zov ces nws tuag ces, tuag ces peb muab cia ces peb mus tso nyuj sib nraus hnub qhua txws. Tso nyuj sib nraus los na ua cas muab cov qe khaws coj los tso tsib lub rau ntawm ntug cub ces ua tsib tug hneev tsov luaj nkaus li tais thab ham nyob ntawm ntug cub ces dab laug Txooj Pov yog kav xwm, dab laug Txooj Pov Hmoob Vaj kav xwm ces hais tias, nej tsis nyob zov peb lawm tag lawm, niam tais twb sawv los ua tsov ncig ntug cub no twb cuab qe thiab ua hneev tsov ntaug ntawm qhov no, ib tsam niam tais sawv lawm ces peb yuav ua li cas? Peb sawv daws los txog ces los zov tag kis qhuav twm ces tua twm tua nyuj rau ces nws cia li cev tes tuaj txais txoj hlua twm thiab txoj hlua nyuj ces dab laug Tooj Pov tias, Niam tais, koj yuav tuag ces tuag zoo na, koj tsis tuag zoo koj tseem cev tes tuaj txais hlua nyuj hlua twm thiab ces ib me ntsis kuv yuav kom cov tshwj kab ntawd los xuas pam thawj rau koj kom koj taub hau ntsoog na. Niam tais cia li tso cov hlua nyuj hlua twm ntawd twb ywm cia ces kom Yij Tooj Xeeb mus muab tuav ces tuav rau txhais tes. Peb noj nqaij tag ces peb muab coj mus faus, yeej ntshai ces coj mus faus rau nram kwj ha ne ces muaj ib loom tiaj ces dej ntws sab tim no, lub tiaj nyob sab tim ces coj mus faus tim tiaj kwj ha hav dej. Faus tag nrho ces tsis tau tsaus ntuj rov los txog ntoo pem tsev no ces twb caum peb qab los txog pem no ces los ua tsov ces caum cov dev tos ces cov dev ces quaj zig qees ces khiav nkag hauv tsev ces kuv tus txiv hlob Xaiv Suav ho nyob teb chaws Nplog mam li tuaj txog teb chaws Nyab Laj ces los txawb pob zeb pob av rau tus txiv hlob Xaiv Suav ces tus txiv hlob Xaiv Suav tias, Niam, kuv nyob deb kuv tuaj txog lig, yog koj tsis txaus siab no ces koj txawb lub me, yog txaus siab ces txawb lub loj loj kuv thiaj paub no ces cia li khaws nkaus kiag ob lub loj lub paub cug ob teg tuaj ces txiv hlob Xaiv Suav tias, Tau lauj niam lauj, yuav no xwb lauj, tsum nawb puas chawj nawb, txaj txaj muag rau kwv rau tij nawb, es koj rov koj qab. Ces rov qab lawm, rov qab lawm ces hnub tom qab ob hnub ces peb mus ua teb rau nram kwj deg ces nws sawv los ziab tshav ces tib tug loj liab ploog, txaij ntug kha luaj nkaus daim pam liab pw kiag nws ib sab ntxa. Ces kuv tus txiv hlob Xov Txais hais tias, Niam tais, koj tsis txaj muag los ua cas koj yuav mus sawv los ziab tshav tib tug niag liab ploog cuag daim niag pam, npau taws ntsis kuv tuaj tim no xuas phom tso ncua rau koj ces koj tuag nawb no ces txiv hlob Xov Txais tias, Ua twj ywm, hais no xwb peb kav tsij mus nram teb, niam tais Vam Choj sawv lawm. Ces peb cia li mus nram teb, ib chim peb los no ho tsis pom, xyov yog dua qhov twg lawm. Ces poj Vav Xaj na, poj Vav Xaj mas pom tiag tiag, kuv tau ua ib tug me nyuam txiv qeej tshuab zaj qeej rau niam tais Vam Choj kiag, kuv tau ntsia ntsoov kiag nws yeej muaj mus ntawd. Poj Vav Xaj mas yog ntawm qhov muag neeg sawv mus ua tsov mas tiag tiag. Hais zaj dab neeg no rau kuv tus tub Txhim yuav coj mus tso rau kwv tij sawv daws mloog. Mas zaj dab neeg no mas nws tsis yog hais tias xev pas nyas lawm, yus no mas ua txiv qeej mas yus ntsia ntsoov ntawm lub qhov muag sawv lawm tiag tiag, ua tsov tiag tiag nawb. Ces yeej muaj tiag tiag yom? Muaj tiag tiag. Pom kiag ntawm koj qhov muag yom? Pom kiag ntawm qhov muag ntsia ntsoov ntag nawb. Ces thwm hais tias xyoo ntawd yog xyoo dab tsi yom? Xyoo ntawd yog xyoo Kawj Xoom Kham. Xyoo Xoom Kham yom? Kawj Xoom Kham uas rog Vaj Pov thiab rog Yawg Tub na. Ces sawv nce teb chaws ntaus teb chaws no. Txiv hlob, xyoo ntawd yog xyoo ib txhiab li cas ne? Xyoo ntawd tsis paub mas ntshe yog ib, xyov yog ib txhiab yog li cas na, yus tsis tuav ntaub tuav ntawv na. Mas yog ib txhiab li cas thiab kuv paub zoo ces yog thaum ntawd ces yog Kawj rog Xoom Kham, Yawg Tub thiab Vaj Pov nkawd sawv ntaus lub teb chaws Looj Hej no. Ntaus lub teb chaws Looj Hej no. Ces thwm tau tias xyoo tus muam los yog tus nws mob es ua tsov yom? Tus niam tais Vam Choj. Tus niam tais Vam Choj yom, tus ntawd tus thiaj li tias nws mob es ua tsov kiag yom? Ces xab maim ntawd yog xab maim thwm tau tias cov laus los cov neeg xab maim ntawd tseem muaj dab yom? Tseem muaj dab, yeej muaj dab tiag tiag. Yog uas Yij Tooj Xeeb lawv cov Hmoob Lauj ntag na. Zoo siab hlob, zoo siab. Kuv los no los kuj tsis muaj tsi tab sis mas hnov tias koj txawj piav dab neeg thiab xab maim ntawd koj paub khuam cees pom kiag ntawm koj lub ntsej muag pom kiag tiag tiag yom? Pom tiag tiag ntag, kuv ua txiv qeej ces kuv pom ntsia ntsoov tag na. Pom tiag tiag ces thiaj hnov tias yuav los nrog koj tham me ntsis li ntawd thiab. Tham rau tub mloog, tub kaw, tub kaw coj mus tso, coj mus tso rau peb cov kwv tij nyob rau teb chaws Nplog no sawv daws mloog thiab sawv daws tau paub yom. Tej zaum ib co ces tej zaum nws kuj xav hnov thiab hais ntawd xav yom, ces thiaj li hais tias nrog koj tham li ntawd, thov koj hais txog dab neeg los yog tias koj huam khw ntawm qhov xab maim ntawd rau peb sawv daws cov me tub me nyuam rov qab tau mloog tau hnov thiab hais ntawd yom. Ntawd ces yog sib ntsib dua na. Zoo siab tham li ntawd rau koj coj mus mloog na. Peb cov kwv tij neej tsa los yog tias peb cov Hmoob xab maim ntawd tej zaum yeej muaj tiag tiag na yom, yeej muaj tiag tiag ces thiaj li tias xav hnov thiab thiaj li tau los rau tus txiv hlob no piav rau peb mloog thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa leej twg nyob deb nyob ze los ho los mloog los saib thiab ntawd na. Muaj dab tsi los peb mam rov qab sib tiv toj sib phua pha mloog ntxiv yav tom ntej thiab ntawd na. Li ntawd na yom txiv hlob yom.